bapedoman ka huruf, indak bapedoman ka gambar wak ko, Dang. Ah, jadi apo baco ni? B jo A, ba. B jo I, bi. Baco ni, babini. Baso Minang, eh? Baso Minang, eh? Kuntiak. Ah, sia nan salah? Eh. Hai. Kami. Tujuan ang baco koran apo? Cari lowongan kerja. Eh, Miak. Tahun kini ko, indak usah mancari karajo lai. Nan dicari ko pitih, Miak. Ah, karajo. Salah. Hah? Nan dicari ko bini. Mangko ndak babini. Eh, marilah. Aden ado peluang gadang. Peluang gadang. Yo. Ma gadang pado badan den? Labiah gadang pado badan ang. Tarik ang. Aden ado karajo untuak ang. Karajonyo enteng. Ndak, beko aden nan sayo-sayo surang. Pitih gadang. Tuan. Iyo bana, picayo aden doh. Paja ko caliak nang ko ha. Tapi kalau gadang pitih, baa lo masuak dompet? Eh, caliak ko ha. Paja ko ha. Pitih gadang masuak dompet. Iyo baa lo caro pitih gadang, baa? Pitihnyo normal, Miak. Pitih normal. Jumlah gadang. Ang tapi kayaknyo inyo kayo. Paja ko caliak ko ha. Pajak samo den barang ko. Hah? Jilah, ya. Iya kan? Eh. Iya bana. Lah. Jilah kan? Apa? Karajo ang kini ko apo sih ko lah? Apo tu? Karajo ang hanyo mambagian karateh-karateh ko. Karateh. Nah. Pasti lo. Tapi pitih gadang. Ang bagian karateh ko lo. Pitih beko lagi ah. Ko sia ko? Oh, kampuang awak juo. Ah, kenal-kenal den tu, Pak. Eh, urang kampuang awak juo ko. Iko kecek pitih gadang, iko koto urang anggiah ka den. Pak, pak, pak. Pitih. Pak, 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 pak. Pak, pak. Ko ndak pitih gadang, ko amplop ni gadang ko. Ang buka isi e. Wah, ang nyo karajo, cik pitih. Apo karajo lagi ah? Banyak macam lo. Indak, indak ang doh, indak ang doh. Iyo. Indak ang doh. Iyo. Ah. Lo gaya. Jadi, lah, aku lah dapek karajo deh ko. Lah, iko karajo cuma apo? Ni, ni, kuku, kuku ni ah, kuku ni ah. Nah, itu dia karajonyo. Caro e. Caro e. Ah, ni. Ah. Alah, alah. Ah. Itu je karajo. Tapi ni, tapi ni. Ini santai, Boy. Walau cara penutupan. Ino ko. Kini. Kan ko. Ah. Ah. Ah, bagian-bagian tu, aku udah semua. Bu. Bagian. Bu. Bu, bu, bu. Nah. Kini. Pai lah, ai. Ah. Mau sini lagi. Kini ko kito mancari bakaliliang kampuang. Siapo tahu ado ibu-ibu, kan? Hah, si Jui. Si Jui. Si Upiak. Mina, eh? Mina. Ah. Mina, tahu kan? Mina lah. Mina. Apa? Yuk. Mina. Tadi ko manyapo den tu, kuliliang kampuang lah kecek mancari den. Eh, paja. Eh. Iko ado, Yun. Hoi, Uni, Uni. Jan berang-berang ni. Beko capek tuo ni. Tuo indak paralu dikaja-kaja, Uni. Tuo kecek, eh. Amak jan tuo namo diang ko. Eh, Uni. Bukan ambo bajanan tuo. Uni nan celek mah alah susun kawan kan. Awak datang kamari ko ni, maagiah kaba baiak ni. Ih, Uni Ji, gadang kambuik ko. Tang di ma Uni Ji ko? Tang dari balai, mancaliak-caliak a nan ka dibali. Tu iko nan tabawo ni. Eh, nan dibawo, eh, timun, karuang, kacang panjang. Eh. Ini induak memang ndak bisa lapeh dari taruah, kacang panjang, jo antimo. Iyo, iyo, iyo. Sudah makan. Kenek, kenek. Taruah. Ah, taruah nan alih sajo, harago 5.000 sakilo. Iko palingan taruah lua negeri, ya. Gadang, mahal, kenek. Oi, Ustaz. Hah? Kecek ang ka mambawa kaba baiak, kaba. Oh, iyo, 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 iyo. Sampai lupo, dah. Sadang elok, sadang tatuju. Pucuak dicito, sumua digali, galodo. Ah, pitih banyak, indak ado. Eh, oh, gimana kayak pacar? Eh, eh. Ikut saya.